Мы, нацистское отродье, потомки шакалов, мы идём. Не бегите, как в Мариуполе. Мы вам устроим ад. Ахмат, сила, Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Ахмат, сила, Аллаху Акбар. Вай, иншаллах, Дала мукъ лахь, вай сийлахь глава, вай сийлахь вашас вай задача кхоччуш яккхийна, хӀара нацисташ, хӀара шакалаш тоьхна ю вай, Дала мукъ лахь. Ядарг ядар ю, ца ядарг вай лаьтта хуьлур ю, иншаллах. Ахмат, сийлахь.